gardien du feu. En décembre, les jours sont de courte durée. Notre zone brumeuse est à peine éclairée. À la pointe du raz, dès 4 heures du soir, le soleil tombe en mer. La nuit jette son voile. Et jusqu'au lendemain, pas un rayon d'étoile. Sur la côte où le flot se brise, tout est noir. À la pointe du raz, au banc de la Gironde, écumeur éternelle, partout l'océan gronde. Sur des milliers d'écueils multipliant son bruit. Autant d'écueils, autant de souvenirs funèbres. Cette voix de la mer, parlant seule aux ténèbres, est sinistre durant 14 heures de nuit. Et surtout quand on pense aux nombreux équipages qui, par les soirs d'hiver, poussés dans nos parages, reviennent fatigués d'un voyage au long cours. Ils ont vu le Cap Horn ou les mers boréales, mais les cœurs sont restés sur les grèves natales, comptant les jours des mois et les heures des jours. Du golfe de Biscaye au passe de la Manche, le grand océan sombre et dans sa fureur blanche, il ne reconnaît pas les navires errants. Ceux que nous attendons nous arrivent peut-être, et pas un astre au ciel ne daigne reparaître. Tout le ciel est peuplé d'astres indifférents, mais de riches lueurs, vertes, rouges et bleues, apparaissent en mer, jusqu'à 9 et 10 lieues, aux marins dans la houle et dans la nuit perdue. D'où vient-elle si tard, cette clarté bénie? Est-ce un regard puissant de quelque bon génie? Non, du bord de l'abîme un homme a répondu. Quand le ciel éteindra ses étoiles avares, pour éclairer l'espoir, l'homme a planté des phares sur les rocs, les écueils, la pointe des îlots. Dès que meurt le soleil, la côte illuminée déploie avec lenteur une large traînée de sa lumière ardente à l'horizon des flots. Si le ciel est peuplé d'étoiles inutiles, à Noirmoutier, Penmarch, à Barfleur, aux Sept-Îles, à l'avant de la terre, aux roches d'Oisson, aux dunes de Saint-Onge, ou du cap de la Hève, partout, à la même heure, une flamme se lève et jette dans la nuit un jour éblouissant.